Hi, viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video bishi mon dukh laga ase, aro dunia laga Christian manu khan etu laga opor te kotha kuri ase. Aro moi hope ase, apuni khan bi bishi manu para toh jani na thakibo. Christian khan bia pa laga this year 2024 Olympic tu hoile Paris te thakishe, aro July 26 to 11 August enika te Olympic thakishe. To tate opening ceremony aro closing ceremony laga opor te Christian khan toh bishi mon bia pa laga etu ase. Etu ki ase koile, opening ceremony te moi apuna khan ke photo dikhai di ase. Etu laga photo opor te manu khan, Christian manu khan bishi mon bia pa ase. Tate ami khan photo para dikhi ase ki ekta mota lengda kuri kena tai table laga opor te thali ase, aro etu laga opor te tai ghumai kena, aro tai la background te maiki khan aro kunba transgender, mane mota toh maiki bana, maiki toh mota karne bana, dressing khan bi eman sabole bia lagai na tai khan enika background te dikhi ase. Aro kuntu etu lengda kurina ghumai kena dikhi ase, tai toh hoile France laga singer ase koina jani pai ase. Aro tai khan laga enika boa laga style, tai khan la photo kile Christian khan ke hurt hoishe, kile Christian khan etu laga opor te against jai ase koile, Christian khan para ami khan sob jani ase, Jesus laga photo apuna khan etia dikhi ase, tai laga disciple aro Jesus tai khan. Etu tu koile ami khan sob Christian khan para follow kuri kena aha laga ase, Last Supper laga time ase. Etu ki ase koile, Jisu tai etu prithibi te tai laga life dibole laga suru hobole karne tai laga disciple khan sob mati kena tai laga khun aro tai laga mangso etu bhag kuri kena khela laga Last Supper kuri kena ami khan mani kena aha laga ase. Etu Matthew chapter 26 verses 17 to 30 te ami khan clearly likhi na ase. To etu enika laga opor te insult kuri ase koi kena Christian khan enika mon bia pa laga ase. Ki logot tai khan la boa laga style bi exact kinika Jesus aro tai laga disciple khan tai khan boa laga kahani hisab te, history hisab te tai khan enika dikhi ase aro picture hisab te enika kuri ase. Etu laga opor te insult kuri ase koina religious laga Christian khan opor te insult kuri ase koina enika mon bia pa laga toh thakishe. Aro etu ekla nohoi kena kapra khan aro dressing khan bi ekdom Christian nimite etu khan toh koile comfort nai aro sabole bia ekta dikhe. Aro this time laga Olympic toh koile ekdom Saitan laga practice kura ekta nishina he enika ase koina Christian manu khan bishi manu etu Olympic te sa nai, enika bi comments khan te alag alag te likha khan enika dikhi pai ase. To etu laga opor te moi apuna khan opor te etu koi di ase ki apuna la mon te bi kinika bhabna kuri ase. And then hosa bi etu dunia tu ki hoise aro moikhan closing ceremony laga te bi sabole mon ase. Closing ceremony laga te bi apuna khan para photo dikhi ase. Tate tai khan laga dressing style tu kinika kurishe etu bi ekbar sabi. Christian khan tu koile etu khan tu koile moikhan any evil practice, ami khan laga dressing para bi, ami khan laga muk para tak bi bia kotha nokobi, ami khan enika koi. Aro sa laga suku para bi bia para nasabi koi hoile bi, through tai khan tu koile dressing para sai kena bi tai khan eni Saitan laga dress nishina tai khan lagai kena enika show kuri ase. Ekjon manu apuna khan dikhi ase. Aro etu logote tai opor te uthai dina sob manu para enika bow down kura nishina, statue ke worship kura laga type ekta nishina enika kuria laga etu khan ki ki aro tai khan laga kapra, dance khan laga style bishi enika ase. To kunba kunba toh hoile tai khan laga channel para bi ekdam bia bia khan toh hoile phat delete kuri dise koina media laga opor etu khan bi kotha kuri ase. To etu karne apuna la bhabna te bi kinika ase, etu dunia toh ki hoi jaise ekdam kobole napara laga aro Christian khan nimite aro this year laga Olympic toh hoile bishi khushi napa laga Christian khan para etu koi di ase. Ni dressing para, dance para, nohole alag alag sob activities te bishi bhag toh hoile manu mon jokhom pa laga, Christian khan mon jokhom pa laga thakishe koina ajikali etu laga opor te bishi kotha kura toh ami khan dikhi pai ase. Moi etu laga video bana toh hoile ami khan mon bhoi lagibole karne nohole doubt hobo karne bana laga nohoi, hoile bi ami khan prarthana kurina takot thakibole etu banai ase. Kile koile dunia toh ki hoise, ami khan kun bi kobo napare, ekdam bia bia, ekdam kobole napare laga, aro sob manu bi Saitan laga practice kura toh ami khan dikhi pai ase. Aro alag alag jaga te Saitan ke worship kura laga church khan bi ase koina ami khan huni pai ase. Na, etu nishina dunia toh Isor logote bi against kura, aru Isor, ami khan laga Jesus toh koile Isor nohoi koi kena manu khan against kura laga, etu khan ami khan bishi dikhi ase. Etu karne this time laga bi enika happen hua laga ami khan dur te ase, hoile bi ami khan laga prarthana bi bishi lage toh na, etu karne ami khan prarthana te takot thaki bole karne, aru enika time te ami khan bi prarthana help kuribo karne etu koi di ase. And then enika Christian khan bia pa karne takhan logote interview aru takhan para bi maaf mangia laga etu bi huni paise ki takhan para etu eku religious laga against te takhan enika kuria laga nohoi, etu karne maaf kuri dibi, enika bi tahan video bi banai kena bi ase aru interview lua enika te bi ase. Hoile bi koa nishina dunia toh ki hoise kobo napare, sob manu dressing para loi kena alag alag para loi kena sob toh koile etia toh Saitan laga he bishi copy kuri ase. Ekdam chehra bia, nohole ekdam dressing toh bia lagai na dekhabole laga. Etu sob toh koile ami khan jani ase Christian laga kitab hisab te, Christian laga Bible hisab te etu sob toh koile Isor laga nohoi. Enika ami khan jani pai ase. Etu karne moi aji laga video enika share kuri ase. So thank you. God bless you. Aru apna laga bhabna te bi kinika lagise, apna comment section te comments kuribo pare. And then last te ekta point, bishi manu para moi ke correction kuri thake, etu karne moi thank you koi di ase. Kile koile moi laga pronunciation toh koile bishi bia ase. Etu karne apni khan para moi ke correction kura karne moi bi bishi knowledge pai ase. Aru bishi moi hikibole pari ase koina etu koi di ase. So apna khan ke bishi dhanyabad. Aru notun video te ami khan bi khushi para log pabo karne prarthana kurina thakibo de koina etu koi di ase. So bye bye.